Бытех сюрбетсылан кордака юэхэ блюлугар маннугураты белекунгэ тюэт сылгэ биддэкэлэн ахар олунью сюрбетоғыз күнюгар биэс олуға тэрэбит. Сорох тэрэппиттэр сюрбетоғыз чихланын сөбелэвэкке оғылара тэрэбитін туғынан тоғы суругар олунью сюрбағыз эбетэр клон тутар бастай күннен суруттыралар. Онтан крачан славик ете уолын айлартан анамут күнюн ларпатага, онан кени бүгін сюрбетоғыз чихлаға бастыгытын тэрэбит күнюн көрсөр. Славик бары доғылар күрдік мәнік тәнік үнкі бітер гыстақ. Жона олары латтығына спортынан жарықтанын бағараллар. Тұстуан бағарар бұғылақ бағыр тұстуа дөземін. Оның күйгі хатсия дөземін. Күлір, атабылың күбістар. Бүкін түрәбіт жон орты тойдуғанынан кәлбіт жолуақ жон дейлерін үгістесті біт. Кенелер түрәбіт күндері түйет сылға бейдекелер болан мәлже дәрді санананалар. Қаз бейділер ұраты жоғырдақ жікті жылғалақ болалар. Василина Федотова, Александр Адамов, Сағат телевидениеде, Юэхэ Бүлі.